Itu kalian, patang pe karajo den tanyo, kalian malengah. Jan, ndak sanang lah. Ndak sanang lah, dah. Ini tapakiak kalian. Ang sobuik, Damiang. Iyo, den batanyo, kalian malengah jo. Kalau kojo tu kami nanyang kalau tangan. Kini mangango lah kalian leh. Yo, pailah, kau tu tambah ngenek kami dapek. Ya. Nuin nak bawa lah. Karajo mati-matian siang malam. Ado Nuin nak dapek. Nuin nan den bawa lah ya. Tu gaji lah kalua. Kecil lagi ni kita bawa ke mana lah. Ya. Jadi kurang lah. Ah, lah senjo lagi dah. Ah, leh. Pulsa den ndak ado, kanai telepon mak lo lah. Pokoknyo nak, preman ni kecek sado suak. Jan omong karajo situ lai. Mulai dari ujuang ateh tu sampai ka Konek den ngodang itu tu. Ujuang ah, ujuang tu ujuang. Iyo, iyo dah. Tadi dah lah. Baru lo. Ah, patang kan barari karajo 4 ari ya. Ya, setelah den pikia-pikia, nak, karajo kan kore. Den tambah gaji kalian duo kali lipek lai. Hah? Serius, Ra? Duo kali lipek? Duo kali lipek, Bang? Kok iyo, cek lah.